Tua ahih manin tuni takin ah bang thu gen ding ka hiam cih tu sung tengin thu ngenin ka lungsim sungah hong kilo mahmah, ka mang nangawn hong kihilh liang khat Pasian kammal khat om in ah, tua pen tuzan bang ka mangah hih Lai Siangtho bekbek hong kihilh in ah, a lamdangpi khatin Topa hopihna hih tungtawn pan kei tung mahmah hong kia in ah, tua pen Mate a lian 6 neu 33. I lot ngah lua kisai a kigen zo lo thu hi in ah, a yang hih pen tutakin Pasian in hong hilh nop om hi ci-in ah, um ing. Mate lian 6 a neu 33, hehpihna tawh zui dih vo. Pasian gam le ama dikna zong masa un. Na zon uh leh tua na khempeuh a hong pia thuah ding hi. Tuni-in ah i zon ding thu bang hiam cih thu tuni-in ah gen nuam ing in. Khatna ah seek God. Nihna ah seek God's kingdom. Thumna ah seek God's righteousness. Hih thu thum pen Topa'n ka mang sung nong na tu teng hong hilh kei. Pasian zonna khatna, Pasian gam zonna nihna, Pasian dikna zonna. Seek God, seek God's kingdom, and seek God's righteousness. Amos a lian 5 a neu 4na ah bang gen hiam cih leh, kei hong zong un, tua hi leh na nungta ding uh hi, ci cian ahi ve. A neu 5na ah, Amos a lian 5 a neu 5na ah, Topa zong un, tua hi leh na nungta ding uh hi mah ci mawk hi. A tungah a neu 4na Pasian in gen in, kei hong zong un, tua hi leh na nungta ding uh hi. Paisuk a 5na ah Amos in ah Pasian aitang a gen kikna nei in, Topa zong un, tua hi leh na nungta ding uh hi. Sum zong un, pilna zong un, na nungta ding uh hi ci lo hi. Hauhna zong un, na nungta ding uh hi ci lo hi. Daupaina zong un, na nungta ding uh hi ci lo hi. Nasep hoih zong un, na nungta ding uh hi ci lo hi. Topa zong un. Halleluiah. Khut beng dih ni, halleluiah, halleluiah. Topa zong un, seek God. Tua leh na nungta ding uh hi. Tua pen Pasian zonna pen nuntak nading hi a, tua pen ni khat ni nih hi lo, everlasting life, tawntung nuntak nading. Tua hi leh tua tawntung nuntakna a ngah khin mi khat in ah, tun bang kisam? Seek God's kingdom. Pasian gam zong ding. Pasian in amah a zong mite, a mu mite pen a gam, a kumpi gam a zong dingin ah hong kun ngeu zen hi. Tuni ei teng hi takah i biakinnpi sungah i tut dimdem pen a taktakin ci leng, a Pasian bel mu khin in, vantung gam tun ding hong kitel khin takte, Pasian a zong khin in, a yang tuni zon bang, Pasian gam, God's kingdom a zong hi ve. Vantung gam le Pasian gam a kilamdanna hong gen ning. Pasian gam, the kingdom of God i cih pen cik ni-in kipan hiam cih leh, Jesu Honpa le Gumpa na san ni-a na pianthak ni lianin na nuntakna Pasian gam kipan lian hi. Ahi zong vantung gam kipan nai lo. Vantung gam pen i sih lian ciang kipan ding ahi ve. Tuni a hi takah na tut phiuphiauna pen, nang pen Pasian gam ah tu phiuphiau in a, vantung gam ah tu nai lo. Hih Pasian gam sungah bang gen hiam cih leh, Pasian gam le a dikna na zong un, Pasian gam zong un, ci mawk hi. Pasian gam i zonna sungah bangteng kisam? Thu nget loh phamawh, Lai Siangtho sim loh phamawh, Pasian maipha zon loh phamawh, Pasian pahtawi loh phamawh, sep loh phamawh, piak loh phamawh, biak loh phamawh, Pasian kammal ngaih loh phamawh, tua teng pen Pasian gam sunga i sep ding na hi mawk. Limlangah kinai et mahmah lehang bang kimu hiam cih leh i mai-a a nin le a kisam lo teng kimu in, limlangah limtakin na ki-et khit teh pusuak lecin na tunga a kilawm lote om nawn lo lian. Lai Siangtho sungah Pasian kammal pen limlang bangin na zang un ci ahih manin, Pasian kammal pen i hoih lohna, i gina lohna khempeuh i muhkhiat nadinga zong Topa in hong sinsak na hi mawk hi. Pasian thu khawng limtakin, Pasian kammal khawng limtakin ngai simsim leng i hoih lohna kimu semsem. Mi hoih lohna i muh semsem lai teng pen limlangah a ki-en lo hi ve. Mi khat i hoih lohna na muh mahmah lai teng pen nang pen limlangah a ki-en nai lo hi inah, limlang na ki-et takteh mi kimu lo, nang kimu. Pasian kammal limtaka na nuntakpih na sim takteh mi hoih lohna mu lo ding, nang hoih lohna na muh takteh nang pen hoih nading a manawh hi ta. Khut beng dih ni, halleluiah, halleluiah. Pasian kammal limtaka na sin ciangin mi khat i hoih lohna mu lo dingin, nang hoih lohna bekbek mu ding na hih manin, tua banga seek first the kingdom, Pasian kumpi gam na nuntakna zong na hih maninah nang pen bangci a kisamna khempeuh Topa in hong behlap ding hi ci mawk hi. Zanhal nitakinah Haicina pastor 15, pawlpi 10, Gaipawng sung pastor, pawlpi biakna nam 10 paninah pastor 15 teng tawh hih lai-ah kiho inah, amau a lai hoih laitak lian hi bilbel ahih cianga FaceTime tawh kimu sitsen kiho thei uh. Tua takah tunung mahmah hong nusia pastor khangno saw kum 30 gual ding mi nihte om nawn lo ahih maninah a zi tuak uh zong hong pai uh hi. Tua takah bang gen ka hiam cih leh, Haicin khuazangah pawlpi 10 om hanginah, no teng sungah Haicina cialpi kong bawl 96 kuma pastor semsa teng khut hong lamsin uh ka cih leh khat zong nam nai lo hi. 96 kuma cialpi bawl inah khua sungah tui teng thupha kipia, lamdung teng thupha kipia inah, tua taka pastor semsa khat zong nam nawn lo inah, a tamzaw khangno vive na hi inah, 96 kuma pastor sem nai lo hi napi in, kum 5 kum 10 zong sem nai lo a hong nusia khangno pen hong om zeuhzeuh mawk. Tua takah bang gen ka hiam cih leh, Haicin khua leitanga, leitung lam bel hawm thawm kei, Kawlgam level ah a thopin lengmang hang. Hiang kha thu, kha thu ah Pasian ompih ding kisam lua ahih manin tuni-in ah ei teng Pasian nasem 15 teng pen Haicin khua leitang inn 300 te a dingin Pasian i lampi a tot nadingin lei bang dingin Topa in deih manin, no teng tawh tuni-in ah ankuang i um, a um khawm nuam hi hang ci-in ah, ankuang um khopna ci-in ah itna lahna nei in ah, tua takah a ban a ban in thu hong gensak uh teh, tua nung mahmah hong nusia pastor khat i a zi bang pen hong kap kauhkauh in ah, ken tua zah dengah duangah feel khol lo. A hiang a lawmpa sih kha khat pha nai lo in ah, tangek tawi lengleng lai-a, kei ka pasal tangek nusia hong nusiat laitakin, kei kuaman hong phawk het lo ding hi ve aw, ci-a ka lung neuneu pen khial kha mahmah ing ei. Tuni a hih banga nong phawk khak teh Topa Jesu ka inn uah hong hawh zahin khansa ing ci ngeungau mawk ahi. Tua in ka lungsim ah hong lawng mahmah, hong lawng mahmah. Tua leh zan nitak Suangsang ah ka pute khua pastor teng pawlpi sagih om in Suangsang ah, tua teng khempeuh zan nitakin ah kaikhawm in meeting tu in ah, bangbang hi ta leh ka pute khua Suangsang hi uh cin, no teng tawh Suangsang khua leitang puah khawm ni in ah, an ne khawm ni ci-in ah, itna tawh an ne khawm ding vaihawm in ah, tua leh RC siapa hong dingto in ah, Khaipi aw, Kei RCC ahi ing inah, Suangsang khua ah khuasian suah ding na cih le zong 100% kizo ing. Crusade bawl ding na cih zong 100% kizo ing in. Hih zan na pute khua nong it pen na cih bangbang Suangsang khua ko RC ten khat na na sem ding hi ung ci zen ahi ve. Guai, Pasian kumpi gam a zai nadinga Topan eite hong zat kha ka i om pen ka lungdam peuhmah hi. Ute naute aw, tuni inah hih lai bang gen hiam cih leh, Pasian gam na zong un. Zong un ci lo vai ve. Seek God's kingdom ci lo, bang ci? Seek first. Zong masa un ci se. Tua thupi ei. Pasian gam na zong un. Na man ciang zong, na man kei zong lo. Hi lo. Zong masa un. Tua hi a thupi. Zong masa un. Tua pen kuan zong lian hiam cih leh, ka gen zong za ngei nu cin, Noah in zong masa lian ahi ve. Tuicin ni 100 le ni 50 sung tui tungah om. Kihuai, ui in than namsia, leitung buppi tui in tum. Ararat mualpi tungah teembawng hong kinga. A innkuan vua suakta hi ta. Vua suakkhia. Leitungah pai ta. Teembaw sung khempeuh kihuai namsia. Teembaw pua khempeuh kihuai namsia. Sep ding tam lua, bawl ding tam lua, a dim a om laitakin Noah in a innkuanpih teng kiangah, hong pai un, sapiang vui hong la un, tui hong la un, tui lam hong suang un, inn sung puah ni, inn kim puah ni. Sep ding bawl ding tam lua hi, kimu thei lo hi, namsia hi. Ni 100 val sung sinsen, ganhing 6,000 val tawh i lupkhopna inn sung pen kihuai hi. Ci leh a mawhsak ding khat zom lo ding hi. Sep ding tam, bawl ding tam, inn sung inn puak kihuai namsia ui na that laitakin Noah in bang ci a niam cih leh, Pasian kumpi gam, Pasian gam a zon masak dan pen, hong pai un zite tate aw. Tuicin sung pana hong suaktasak Topa adingin biakpiakna a masa penin i lui ding hi, ci zen ahi ve. Khut beng dih ni, halleluiah, halleluiah. Sep ding tam, bawl ding tam, lungkham nading tam, mailam a ding gelna zong a dim a om, vai zong tam hi ta leh, bang masak? Pasian biakpiak ding, Pasian kumpi gam, first the kingdom of God a cih masak mawk ahi ve. Ama na semin a man ciang hi lo, a hun awn ciang hi lo, damdamin hi lo. Topa a pen a khatna koih ahih manin Topan khatna hong koih Noah na hih teh, leitung buppi generation nang pan kipan hen o, nang pen a khatna hi ta o, ci-in ah leitung buppi generation thak Noah pan kipan pah lian in ah, a tawpna pan kipan lo, Noah pan kipan pah hang. Pasian khatna koihpa kiang panin ah generation a khatna kipan pah lian hi. Guai, hih kha thusim pen tu teng ka mang nangawn hong kilak zen ei. Tuzan bang ka mang lai kei, ka tak lai kei khat a, hih Lai Siangtho thu mah ka gengen leh ka mai-ah mual sangpi khat om in, tua mual sangpi dawn kah zawh kul ding hi ci-in ah, kua teng hiam thei keng honpi khat, mual sang dawn tungah kah ziahziah, kah ziahziah, ken bang sathak khawng bek ken ah a pai thei ka sak leh, tuzan bang ka mang in ah ken khawngah ka khe zong tal vet lo, a khum vum dong a paisuak mawk kai ve. Aw Topa, nang hong kimasakna munah nang vangliatna pen a tung hi mawk hi ci-in ah ka lungdamna hong lian mahmah hi. Tuni in ah ute naute, hih lai-ah seek God, Topa zong un, tua hi leh bang ding, nungta ding. Seek God's kingdom, Pasian gam zong ding, tua hi leh bang ci ding, Topan i vai ding khempeuh a kumpi gam sungah hong vaihawmpih ding. Mi inn khat ah na hawh teh, tua inn papi pa le inn nupi nu i lungtang na tuah nak leh, tua inn sung vai khempeuh amah hong vaihawmpih ahi mah bangin, khuapi khat i lut tak ciangin tun Louisville khuapi ang pai khat in ah, Louisville a miuh daw uan pa, i Louisville a mayor pa i, tu ta takin ah official mayor pa i lungtang tuak leh Louisville khuapi a tawldam bangin Pasian kumpi gama a nungtaite pen Topa lungtang tuak peuh leng hih a kumpi gam sungah hong omsak a hong lungdamsak ding Topa hi mawk hi. Tun gentehna in kei tu laitak note pastor hi in ah, kei hong mai mial ngeungau den kei dingin ka lungtang na mahmah dingin nui ngei vet lo hi takah tutcih takin hong tu den in ah, hun la zang nuam loin ka mai khing ngeungau leng, lengna ten la nuamsa kenteh, lengna lo ten la nuamsa kenteh. Mi inn khat a i hawh ciangin a innteekpa a mai khin a, innteeknu a mai khin leh naupang teng a kisuktom a kitotom hang, lengna te adingin ah maitan i lampi om vet lo. Bangbang in a sum i zong a, pai i zong a, bangbang pilna siamna i zong a, leitungah, leitung thupha a dimin i deih ta zongin hong bawlpa a kingdom a a nei ahi i king, i kumpipa a maipha i ngah kei leh a kumpi gam sungah a vangliatna kitang thei lo na hi mawk hi. Guai, Pasian maipha pen a zontak hi mawk hi. Pasian maipha zontak hi. Khatvei ni in ah USA gambup le leitung bup pan biakna, Khristian biakna makaipi teng a lianpi deuhdeuh mi nga ZBCN kaikhawm in ah Kawlgam ading thungetna kineisak hi. BWAGS pa zong khial thei in, America gambup a RC Bishop kipawlna Executive Director pa zong khial thei in, Armenian Orthodox a lianpen pa zong khial thei in, Church of Christ a lianpen pa zong khial thei in, tua tak ciangin ah WCC President nu zong khial thei in, tua tak ciangin ah Christian Churches Together USA kipawlna a lianpen nu zong khial thei in, tua takah thu hong gen demdem uh takteh bang gen tek uh hiam cih leh, thu a nget uh takteh, Topa, Kawlgam hong kikhelsak in. Topa aw, Kawlgam sung kikhelsak in, hi mawk hi. Kawlgam sung kikhel nading bekbek mah lunggulh hi. Kumpi gina lo i neih pen Kawlgam kikhel sungah Aung San Suu Kyi i vaipuak Kawlgam a kikhel mahmah sungah ka nawhciah mahmah laitak ahih manin, kha thum hala ka va ciah khak hun bang om zen a, tua kha thum sungin ah Yangon Airport nangawn na kikhel man zen hi, khantohna manlan dan. Hih lai pan a i ban card pua lengleng zen in ah Yangon ah airport sung khawngah tua tawh an kine in kikai in i ban card hih lai a i puak pen kizang thei zen a, i nuam lo mahmah sa. Tua pua to in Kawlpi ah tua ban card tawh sum kithoh thei zen ahi ve. Pacinte pawl zong sin man ding, a ciahte in sin man ding pawlkhat om hi ve. A ciah nunung pawl in sin man ding, ciah masa pawl sin man lo ding. Hong nop lo mahmah. Nidang a Mangkangte khawng i biakinn ah hun zangsak leng, hun man tak ciangin ah, Pastor khan ah, ci hi lian, inn pua pan a, thaulanzi ten hong sam, hong dong khekhe den uh, bang thu gen hiam, a vekin ah outline pia in hi den kei. Tun gam kikhel khia takteh, bangzah bangzah in pulpit tung ding mah i ten zong a, kuaman hong awlmawh nawn lo. Hong nop lo mahmah, hong nop lo mahmah. Topa Jesu khuibawl, khamtung gam ah crusade bawl a pai lawhcing, Topa nasepna teng mu lungdam lua, Topa in khamangthangte Jesu khephung ah hong ciahpih, tampi tak hong ciahpihsak ahih ciangin, ka laisuk khen ta khawng bang ah la hong suk kei lawmte teng ah, lamtung lamvai ah hong suk kei, nui kei, inn tung suk, an ne, kam thum khawng ne pan, huansak pan a, thaulanzi ten ah, Pastor khan ah, ci lian. Ci kei nusia paikhia. Khazai Zemu zum ah zan khat thong koih lian uh hi. Tua ka an nek pen tu dong a kisawk kik nai lo hi. Bang hang? Topa Jesu khui bang hangin bawl na hi hiam ci lian hi. Holy Land DVD khui bawl tawh thong a kileng ngiat hi. Zan 12 teh kiza, siapa Khazai Zemu zum ah kikem hi ci a theih teh, pawlpi upa teng pheksa teng nga tong leng suk uh. Makaite tawh kio takteh teng 10 lo in ah a ci takteh teng 10 hong nawn leuleu, teng 10 tawh hong tankhia uh. Zingsang nai 3 pawl a pusuak. Tua zah donga tua Topa Jesu khui tua zah dongin ka thuakpih ngetngut mah bangin tua Topa Jesu khui ka en a, ka cancer natna nangawn a dam ahi aw sia ci-a teci pang ka zakna hong om zen mawk hi. Khui a kibawlbawl hangin khui en a natna dam tam het lo dinga, tua khui hanga ka natna dam hi ci-a, tua khui hanga Jesu khiphung ka zuan hi ci-a teci hong pang pen tawm mahmah, tawm mahmah lo mawk hi. Pasian kumpi gam sungah ute naute i nuntakna sungah i nuih ni in zong Topa thupha hi a, i nuih zawh loh ni in zong thupha mah na lian veve hi. Thupha mah na lian veve hi. Nungin zong khatvei gen hangin, khatvei ni-in ah Dr. Pau Do Lian te nupa, ya, Giakhualte, Giakhual sanggampa tungtangin ah hong hoih in, tua leh a zi pen amah sanggam Khalkha lamte hi-in ah, hun man takteh a zi tawh ya ka kio leh, biakinn sung kong, na biakinn, ya taka kongkhak kong lut phei lian leh Kha Siangtho ompihna ka khansa ing ci ngeungau mawk ahi ve. Topa hong ompihna khat hih sungah ka khansa ngiat, ka lungsim khat, ka khitui hong kian, ka lungsim khat hong bang hia, Topa hong ompihna khat tel cih takin ka tel hi, Pastor Pau lamdang lua ing ci mawk ahi ve. Guai, i te khawng maw, biakinn kham tawh ngun tawh biakinn kim i zep mana tuate hi lo-in ah Topa hong ompihna na hi mawk ahi ve. Topa hong ompihna. Lamdang, kei zong pastor kum 30 huam dektak ka sep sungin biakinn a sun a zan a, biakinn ah ka hawhna ci-in, khamtung ah zong tua bangin ah hawh man lo, a zum zom lo. Kawlpi ah zong tua banga om man lo. Hih tengah pen tut i biakinn sungah Pasian hehpihna tawh ni khatin khatvei biakinn ka phak loh hun om khol ken cin. Pasian hong ompihna le hong khamuanna, hong ompihna ka khansa cih tak ka khansa in, biakinn sung ka lut takteh ka lungnoppi nop ngaungau mawk ahi ve. Tua zah dong khansa zen vua lamdang sa. Innkuanpihte bangin Tuangbawi le Mangpi bang sam mun ta buangin, pang ciah ta lo ding maw hi ding, a khawl ding un kia tam ding a pai kei ding aw. Mun dang khat i om takteh nai cing pai lua, nai cing hak lua in kician. Hih tengah pai leng a bang cing ziau maw ka ve nai pen. Sun zingsang nai 8 banga pai in ah, nitak nai 9 banga ka ciah pen a bang lo tengah Sia Mung tawh tawm vei bekbek kio man veng aw, a nai hong cing hi mawk hi. Topa hong ompihna khansa lo mahmah ka hih ciangin biakinn sung pen a nop a nuam hi mai. Tua pen bang hang? Million za in i lei zongin tua nopna pen hong pia ding hi lo a, ei teng i lungtang Jesu tawh kizop mana hih biakinn a nuam ahi hi. Khut beng ni ei, halleluiah, halleluiah. Tua ahih manin tak ah bang ci hiam cih leh, seek God, Topa zong un, Pasian zong un, tua leh na nungta ding uh hi. Pasian gam zong un, seek God's kingdom. Tua ahih leh Topa in hong behlap ding hi. Tuate bang ci lai? Seek God's righteousness. Topa dikna zong un, Pasian dikna zong i cihte pen Pasian bangin a nuntakna uh kilampha nuam ding uh hi, ci. Pasian kumpi gam a zongte pen Pasian in a kumpi gam a om thuphate tawh behlap ding a, Pasian dikna zongte pen a nuntakna uh Pasian in makaih ngiat ding hi ci mawk hi. Pasian kumpi gam na zon a le, Pasian kumpi gam na zon le, a kumpi gam sungah a koih thuphate nang tung kipia ding a, a Pasian dikna na zon le, a Pasian i dikna, Pasian hihna na tungah hong kibehlap ding hi. Kawl a pawl, i pawlpi a pastor-te, tu in sang Devotion bawl khawm in ah, tua leh sia teng tawh, tua leh sia teng bang gen hiam cih leh, sia aw, nang hopih hak lua teh, ko hong ngai peuhmah ka lung leng hi ci-in ah, tu ka ho man loh tu sung teng pen kal nih khawng pha mai ve. Kal nih khawng ka ho loh pen tu sanga sia teng ah, nang ho hak lua hi teh, ko ka lung leng hi, hong ci zen hi ve. Pastor Cing teng kai ve ua. Guai, kei a church pastor khat tungah amau tua zah ka seppih siate nga bang in hong ho hak lua hi teh, ka lung leng hi, hong cih mawk teh. Aw, kei a bangmah het lo khat tunga ka seppih sia li le nga teng bang hong kingak kei na hi mawk ve ci-in ah, aw, Pasian tungah kingak ding na hi mawk mah ei ci-in phawk sansan hi. Ute naute, tuni-in ah Pasian zong un, na nungta ding uh hi. Hih taka tuucing tengteng pen Pasian a zongah a nungta ding kitel sinsen a tu hi mawk hi hang. Tua hih taka i hih bang Pasian gam a zong hi hang. Pasian gam na zon leh a gam sunga om a thuphate nang tung kibehlap dinga, a Pasian dikna na zon leh Pasian ama hihna nang tung hong behlap ding hi. Seek God, you will be life. Seek God's kingdom, you will be added. Seek God's righteousness, maw, you will be growing. Khangto ding. Pasian dikna a zongte pen a nuntakna uah khangto ding hi limlim. Tun i naupangte pen, guai, a nipi sima kimu mah hi veng aw. Letci taka na lian kei mawk ve bang sa ni. A nipi sima zong a kian mah hi veng aw, lamdang ka sak. Hong kikhel, hong kikhel kei. Bang hang hiam cih leh, tua khan theihna, kikhel theihna cih pen Pasian thupha hi mawk hi. Kum 40 khawng bang pha dingin i nute mai-ah, nu, kei ka gilkial ci ngeungau mawk in, nu, tuizu. Kum 40 khawng pha dingin i nute kiangah, nu, ken tuizu, ci leh i nute a lungkham mahmah ding mawk hi. I nute kiangah tui duh thu a gen ding nawn lo in, nu, bang duh na hiam a ci ding khat pen, kum 40 khawng pha ding, kum 30 khawng pha dingin, kum 20 khawng pha dingin, nu, ken tuizu. Hong dawng pah lo, tui duh ka ci lo maw ci phei lai mawk leh i nute a lungkham piak kham. A khang lo hi mawk hi. A khang lo hi mawk. I pianthak zawh kum 1 pha, kum 2 pha, kum 10 pha in ah, a Pasian min phatna khawng la nuamsa lo. A sep a bawlna, a piakkhiatna, a thungetna, a lasakna, Topa kammal simna khawng nuam i sak kei leh bel, nu, ken tuizu, a ci tawh kibang ding mawk hi ve. A khang lo hi mawk ding. A khang lo. Ei teng lakah tuni pawlpi sung bang kong et takteh, inn thunget khawng om in, inn lama pate khawng i thu khawng genin khitui luang keuhkeuh zo. Nute khawng bang nusiate thu khawng gen khitui luang keuhkeuh zo. Nopsa zungzung, a nu thu gen nuamsa, a pa thu gen nuamsa ngaungau bang. A hang pen it hi lel maw. It hi lel. It khat i thugen pen noppi a nuam ahi ve. Jesu it mahmahten Jesu itna thu a gen ding pen nop a sak ding mah na hi mawk hi. Nop a sak ding mah hi mawk hi. Pate itna thu khawng, pate khawng in hong it in, a itna thu gen in nuamsa. Nute itna thu gen nuamsa i leh Jesu itna thu gen pen nuamsak ding mah na hi mawk. Tuni-in ah ute naute, Pasian in a sep ding a i lungsim hong sawl khawng pen khat veivei a kumpi gam sungah i hal tohtoh khawng pen buaina lianpi piang thei hi. Ka makpa, kei nuai ka naunu, ka makpa pen Sia Vung Kap tung pana piangthak in, Sia Vung Kap i kembawlna pana tauleng na piangthak. Tuma kum 10 le kum 5 lai khawng ai tam maw. Zu tawh sa tawh a bok vak a kigen zo lo khat pen aw, Sia Vung Kap in tentan pia in ah, tua tungtawn pana kitel lian ahih ciang a lungdam luai cianga ka nau in zong a kum 10 a kitenpih tham a lawmpang pianthakte a lungdam luai cianga, tua leh thu deih taka ka nau in thu a nget leh Topa hopihna kia lian in bawngtal lian mahmah khat amau nei tua. A bawngtal pen khua pan tai nihna ah khuato lui ah om. Thu a ngetna pan a lungsim ah hih bawngtal pen go dingin siapa, Sia Vung Kap go dingin ah a lawmpa i pianthakna kipsakna nei ding cih pen ka nau sungah suah citak a suak. A suah ciangin a lawmpa kiangah bangbang hi ta leh, u aw, ka lungsimah thu khat hong suak lua mahmah ven. Nang tu na hih banga Topa itna tel na hih teh, i siapa i gawh zong hi ding, i kipsakna zong hi ding, nang a i bawngtal go leng cih ka lungsimah tua bekbek kisuak in ah, bangci na sa hiam a cih leh a lawmpan, zenzen laizang ka laisai. Khat bekbek i neih mawk, gawh mawk a dang om nawn lo ding ven, ci a lawmpan phal lo hi au. Lawmpa phal lo a la kigo thei lo. Amah lungsimah so a so, an zong ne thei lo liang a amah sungah suak kei. A lawmpa lungsimah bel a suak a suak lo. A ciangah pasalte thu hi mawk e ci-in aman zong mangsam. Go lo, Nipi ni tung. Sia Vung Kap in tuiphum, Nipi khuavak ni-ah Sia Vung Kap ciah. Nipi khuavak ni-ah lawmpa zong bawngtal lian mahmah khat a neih hi lian mawk a, khuato lui a tai nihna a om den hi mawk in, a zan ni-ah zong Tonsim pan ang ciahten, na gei, na bawngtal uh lam gei a tung tun gei a ding velval ei, ka lim citak ei, a ci lai ahi ve. Nipi khuavak ni ciangah bawngtal en dinga lawmpa zong temta khat tawh a vaksuakhia lian leh tung tun zangah bawngtal na si velval. Na si velval. A tung et leh liamma nging ngiai nek bang i nek liamma khat zong om lo. A si hun a tuat leh Sani ni zana si na hih tuak hi. Tua pen a nung kankan uh teh kha lampang pana Topan tua tawh lungdam ko dinga hilh napi in, ci le sa lampang pana amau phal lo ahih cianga Pasian in a gawhsak veve hi cih pen amau nungtel mahmah hi ve. A yang a sa ne kuan man bak khat zong kine kha nawn thei lo. Guai, tuni dongin gen belin nei uh. Gen belin nei uh. Bang hang? Topa hong sawl laitakin kisem lel leh manpha ngel mah ding hi a, Topa hong sawl ka sep kei vua leh gan na si veve mawkin, la kizang thei kei in, a thu la gina kei in, ci-in ka nau bangin bel mailam ciang Pasian hong hopih kik nak lam leh na ut a na ut kei zongin ah ken sem ding ci lian ahi ve. Pasian kumpi gam sungah teltaka Topan sep ding hong hilhte pen sem liang a kilawhcing na hi maw? A yang Pasian hong hilhte pen maw, nihvei test, nihvei ngaihsun lopi in khatvei tawh bel i sep buatbuat leh khatveivei mun khat peuhpeuh ah applicable lo bel om thei, lawhcing lo thei. Pasian in mi khat limtak a hopih a leh nihvei confirmation dia hopih teitei ve. Abraham Topan a tapa pe, biakna pe dinga hilh. A yang a tapa biakna pe dinga Topan a hopih lian pen Abraham in tua hong sep tohtoh leh a namsau a dawh lian khit takte Topan hopih kik ahi ve. Hopih kik lo hileh Abraham in tapa a kul lo taka that kha ding ahih cianga Pasian in a thah dinga deih zenzen loin a thu mang maw mang lo ci a theih a deih bek ahi ve. Abraham khutkhial sak het lo Pasian hi. Pasian Abraham pen a khutkhial ding a sap hi lo in ah, a lungtang ang pia hiam ci a theihsak nopna a, a sap ahi ve. A lungtang a piak khit takteh namsau a pai a siatsak lel a, a tapa tungah them zong liamna sisan tak a zong a tak dingin Topan a gel hi lo hi. Pasian kumpi gam sungah Topan sep ding a i lungsim ang hilhte pen thu ngen dingin, sitsi kik dingin, confirmation na ngah lian khit teh sem in. Tuni-in ah Pasian in a lamdangin na semin, Topa zongin tua hi leh na suak, na nungta ding uh hi. A gam zong un, tua hi leh hong behlap ding hi. A dikna zong un, tua hi leh na nundan uh na khangto ding uh hi. Topa na kammal thupha hong pia kim ciat ta hen. Lungdam ei.